харагшад! Үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Намсалма Барбонова. Мүнөөдэрэй дамжуулгада. Мэргэжэлтэй, сэдьхэлдээ ехэл буряад хэлэндээ, буряадта ехэл дуратай хүн гээшэб. Түрүүшын ба ори ганса үндэһэн Буряад ТВ телесубагай байгуулагдаһаар 5 жэл үнгэрбэ. Тэбхэр ойдо дашарамдуулан, бага хэмжээнэй һайндэр байшандамнай үнгэрбэ. Энэ номтнай нэгэ 71 очерк, художественный очерк. Уран зохёолшо, поэт, оршуулагша Виктор Балдадоржиевай ээлжээтэ номтой танилсалга Үндэһэтэнэй номой санда үнгэрбэ. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. 2021 оной майн 30-да Буряад Уласай түрэһэн үдэртэ манай телесубаг үүдые сэлижэ, ажалаа эхилһэн түүхэтэй. Тиигэжэ нюдэ сабшаха зуура 5 жэл үнгэршэбэл даа. Мүнөө манай сюжет тусхай, юундэб гэхэдэ, Буряад ТВ субагай 5 жэлэй ойн баяраар амаршалха айлшад ерэнэ. Тиихэдэ энэ буулгасаяа айлшадтайгаа хамта хэхэбди. Түрэл хэлэн, түрэһэн дайда хоёроо түби дээгүүр хаанашье яба, мартахагүйш. 24 сагай туршада бүхы Буряадайнгаа һонинуудые түрэл хэлэн дээрээ дамжуулжа байдаг Буряад ТВ субаг сэнтир дэлгэстэ гаража эхилһээр тэбхэр табатай болобо. Мэргэжэлтэй, сэдьхэлдээ ехэл буряад хэлэндээ, буряадта ехэл дуратай хүн гээшэб. Тиигээд хажуудань иимэл залуушуул, иимэл һайхан манай дорюун буряад хүбүүд басагад, манай партнёрнууд, ехэл танаяа амаршалха байнаб. 2021 оной майн 30-ай үдэртэ бүхы угсаатанаймнай үни хүлеэһэн мартагдашагүй баяр болоһон бэлэй. Тэрэ үдэрһөө хойшо Буряад ТВ телесубаг һонирхолтой мэдээсэл дамжуулгануудые харагшадтаа бэлдэжэ, эршэтэйгээр ажалаа ябуулжа эхилээ һэн. Как изменился телеканал, вы можете даже сегодня увидеть на наших стенах, потому что я, наверное, начну. Вы увидели такие рисунки. У нас здесь Арюна Булбутова нарисовала старомонгольской росписью «Зерцало мудрости». Это известные цитаты. Вот на этой стене вы видите первый кодекс профессиональной этики журналистов в бурятском языке. Мүнөө Буряад ТВ субаг олондо дурлагдаһан, харагшадта тон дүтэ болоһон дулаахан гуламта. Тиигэжэ субагай ойн баярта эмхи зургаануудай түлөөлэгшэд, телесубагтай нягта харилсан ажалладаг нүхэд үреэлэй һайхан үгэнүүдые телесубагай түлөө шармайдаг мэргэжэлтэдтэ үреэхэеэ олоор ерээ. 5 жэлэй ойн баяраар амаршалнаб. Тиигээд саашадаа иигээд хамта бэе бэедээ туһалжа, бэе бэетэеэ үгөө ойлголсожо, энэ ажалаа саашаа ябуулая. Табатайхан үхибүүндэл телесубаг олон тоото харагшадтаа баярлажа, ушарһан дабаануудаа гаталжа, ерээдүй сагта олон зорилгонуудаа бэелүүлжэ, арадаа баярлуулжа, мүнхэ наһатай байхань болтогой. Ирина Доржиева, Гэрэлма Жигдэлмеева, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Үбэр Байгалай хизаарай Ага тосхоной һургуулиин шабинар үнгэрһэн үйлэ хэрэгэй гол хабаадагшад боложо, ерээдүйн мэргэжэл шэлэхэ ехэ харюусалгатай шатада ябана. Ага тосхоной һургуулияа түгэсхэгшэд саашанхи ажабайдалайнгаа харгы, мэргэжэл шэлэжэ мүнөө байна. Тиимэһээ дээдэ һургуулинуудай түлөөлэгшэд залуушуултай уулзалгануудые эмхидхэнэ. Ерээдүйн сагта гар урлал, дизайн, уран һайханай талаар түмэрөөр элдэб юумэ бүтээдэг мэргэжэлтэд хэрэгтэй байха гэжэ ехэ һургуулиин багшанар хэлэнэ. Тиигэжэ Агын тойрогой мэдээжэ урлагша дархан Жигжит Баясхаланов Үбэр Байгалай хизаарай ехэ һургуулида зохёохы үйлэдбэриин академи байгуулаа. Энэ факультет нёдондо нээгдэһэн байна. Мүнөө жэлдэ 25 оюутад эндэ орохо аргатай. Мүнөөдэр хөөрөөн юумэ һонирхолтой байгаа. Бидэ һургуулида дүүргэхөө байнабди. Тиигээд саашадаа ажалда професси хэрэгтэй байха. Ага нютагнай гартаа дүйтэй, уран зоноор баян, угаараа дамжан ерэһэн үндэһэн гар урлалаа залуу дархашуулда дамжуулдаг. Тиимэһээ зохёохы мэргэжэл Агын залуушуулда ехэ һонирхолтой байха гэжэ найдамаар. Наша уникальность как раз-таки в том, что у нас практикоориентированное обучение. Студенты не просто сидят там за партами 4 года, а проходят постоянно практику. Это и в МАБО, Международной ассоциации бурятских оружейников, и в творческих мастерских, и в Академии литья, это новое литейное производство в Чите. На этом у нас акцент. Также уникальность в том, что у нас преподаватели — это действующие профессионалы, практики из разных областей, и, главное, даже из разных городов. Һурагшадай гэртэхин хүүхэдөө холо ойро эльгээнгүй, нютагтаа дээдэ мэргэжэлтэй, һайн ажалтай боложо, тэдэнэй түбхинһөөнь ехэл дуратайнууд байха. Залуушуулай урда мүнөө сагта олон шэглэлээр ажал хүдэлмэринүүдтэ бэеэ зорюулха арга боломжо байна. Арюна Цырендашиева, Дамдинлин Хавоев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. «Би буряад-монголби» — иимэ онсо нэрэтэй номтой танилсалга һаяхан үнгэрбэ. Буряадай үндэһэтэнэй номой сан соёлой болон гэгээрэлэй талаар ээлжээтэ хэмжээ ябуулгаар уласайнгаа ажаһуугшадые баясуулба. Эндэ «Би буряад-монголби» гэһэн номтой танилсалга үнгэрөө. Энэ номой автор, публицист, уран зохёолшо, Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй Аха захатанай зүблэлэй гэшүүн Виктор Балдаржиев болоно. Энэтнай гурбан һара соо бэшэһэн ном, гурбан һара соо бэшэгдэһэн ном. Тиимэшье материал гээшэнь бүхэли наһандаа хүн суглуулна гээшэ бэзэ даа автор. Я собирал всю жизнь. Тиигээд мүнөө иимэ ном бүтээгээ. Конечно, спасибо Ганчигбалу Баировичу, во-первых. Мы с ним оба авторы проекта и составителей. Энэ номтнай нэгэ 71 очерк, художественный очерк, хүнэй биографи, хүнэй түүхэ намтар. «Би буряад-монголби» гэһэн хэблэл дотор бүхы буряад угсаатанай түүхэдэ эли мүр сараа үлөөһэн, 17-дохи зуун жэлһээ 20-дохи зуун жэлэй дунда болотор хугасаа багтааһан буряад-монгол арадай элдэб хүнүүд тухай хөөрэгдэнэ. Энэ ном сооһоо уншагшад тэрэ үеын лама санаартан болон баруун зүгэй буряад арадай элитэ түлөөлэгшэдэй, тэрэ тоодо Бороно Имигеновэй, Чипчиген, Михаил Богдановай болон мэдэлшэ Барнашхын хуби заяан тухай мэдэхэ болохо. Иигээд тэрэ списогуудынь харахада, ямар хүншни тухай бэшээтэй байна гэжэ, ехэ олон, ехэ манай түүхэдэ тиимэ, юун гэхээр даа, нэгэ хүндэтэй нэгэ тиимэ зоной тухай бэшээтэй. Олониинь түрүүнэй даже номууд соо ехээр байгаагүй. Түрүүшынэй номууд соо, шэнэ ном соогоо шэнэ зониие оруулжа, тэрэ Барнашка гэжэ, тэрэ Шүбтэхүйн тухай, манай Эхирит Баргажанай. Вот тиимэ түрүүнэй мэдэгдээгүй, уншагдаагүй юумэшье бэшээд байна. Ехэ тодоор, ехэ һонёор бэшээд байна. Тэрэнь ехэ сэнтэй гэжэ би тоолоноб. Хэмжээ ябуулгын айлшад автортай нюур нюураараа харилсажа, ном тухай һонирхоһон асуудалнуудаа табижа үрдеэ. Уулзалгын дулаан оршон байдал сугларһан айлшадта тон һайн һанамжа үлөөгөө. Даша Шархунаев, Мудагма Цыренова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Манай телесубагай зохёохы бүлгэм Буряад Уласай хүн зониие ниигэмэй талаар хамгаалгын яамантай, Үндэһэн тэбэг нааданай холбоонтой хамта Хяагтын аймагай «Добрый» гэһэн түрэлхэдээ харгалзалгагүй үлэһэн хүүгэдэй туһаламжын түбтэ хүрэжэ, ёһотой һайндэр эмхидхэбэ. Телесубагай нюусанууд: дүй дүршэлөөр андалдалга ба тамирай халуун тулалдаанууд. Буряад ТВ субаг Буряад Уласай хүн зониие ниигэмэй талаар хамгаалгын яамантай, Үндэһэн тэбэг нааданай холбоонтой хамта хүүгэдтэ онсо һайндэр эмхидхэбэ. Хүүгэдые хамгаалгын үдэрэй тэмдэглэхын урдахана Хяагтын аймагай «Добрый» түбэй шабинар мүнөө үеын медиа болон эртэ урдын заншалнуудай юртэмсэтэй танилсажа, сэдьхэлээ баясуулба. Тэбэг гэжэ наадамнай мартагдахаар байгаа. Тиигээд та ерэжэ, һэргээжэ, һонирхуулжа, манай хүүхэдые мүрысөөн хэжэ байхада досоом баяртай байна. Молодец! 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 Мэргэжэлтэ шэглэлтэй уулзалгада «Добрый» түбэй шабинар сурбалжалагшадай, зураг буулгагшадай болон СММ мэргэжэлтэдэй ажалые бэе дээрээ туршаха аргатай байба. Ну, больше всего мне, наверное, понравилось, как нам рассказывали про соцсети, то есть как правильно лучше снимать, то есть, ну, то, что я вот люблю много снимать, и для меня показалось это, ну, самым таким интересным. Сейчас мы увидели небольшой так заряд, дети оживились, когда перестали чиновники говорить, уже другие взгляды, другие эмоции у детей, они вот, я надеюсь, сейчас погрузятся, ну, и продолжат дальше заниматься этим, хотя бы, может, на любительском, а кто-то, может быть, и станет из них журналистом, не журналистом, но посвятит телевидению свою жизнь. Энэ юрын бэшэ үдэр үхибүүдэй ухаанда нилээд удаан һанагдан үлэхэһөө гадна, ерээдүйгөө найдамтайгаар хараха шухала хэшээл боложо үлөө бэзэ гэжэ һанагдана. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Хяагтын аймагһаа. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.